Indake chingni area-o namen neng·nikaniko man·enga. Ringosa chinga nalsachina ba songchina ga·batna gita nangenga. Ian namen dukni kobor. Indake chinga namen ia chibima, dal·begipa chibimako batsotanio neng·nikanirangko man·enga. Bi·sarang, skul re·giparang ba bajar antirangchi re·giparangba namen neng·nikanirangko man·enga. Mija re·anggipa June 14 tariko chingni an·tang jakchi kagipa dolongko dal·begipa chi banpakani a·sel chinga da·o namen neng·nikanirangko man·enga. Na·simang nikatna gita man·enga, chinga ringrangosa ga·batna gita nangenga. Uni gimin chinga bilongen neng·nikaniko ia somoini bako chinga man·enga.